Hola y bienvenidos. Hello and welcome. Soy el Pastor Alex, la Pastora Debbie. This is Pastor Alex. I'm Pastor Debbie. Estamos muy emocionados de compartir estos devocionales de la temporada de Advenimiento con ustedes. We are very excited to share these Advent devotionals with you. Y oramos para que Dios le hable durante este tiempo. And we pray that God will speak with you during this time. Gracias por acompañarnos. Thank you for joining us. Hoy vamos a estar situados en el libro de Ezequiel, en el capítulo 37, del verso 1 al 14. We are going to be reading in chapter 37 of Ezekiel, beginning in verse 1, going through 14. Ezequiel nos muestra la visión que recibió de Dios, Ezekiel tells us of a vision that he received from God, la promesa de la restauración. the promise of restoration. La mano del Señor vino sobre mí, su espíritu me llevó y me colocó en medio de un valle que estaba lleno de huesos. He writes, the hand of the Lord was on me, and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley that was full of bones. Me hizo pasearme entre ellos de un lado para otro. Pude ver que los huesos que cubrían el valle estaban muy secos y eran muchos. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. Entonces me dijo, Hijo de hombre, ¿podrán revivir estos huesos? He asked me, Son of man, can these bones live? Y yo contesté, Señor y Dios, tú lo sabes. I replied, Sovereign Lord, you alone know. Entonces me dijo, profetiza sobre estos huesos y diles, huesos secos, escuchen la palabra del Señor. Then he said to me, Prophesy to these bones and say to them, Dry bones, hear the word of the Lord. Así dice el Señor y Dios a estos huesos, yo haré entrar en ustedes espíritu y vivirán. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you will come to life. Les pondré tendones, haré que les salga carne, los cubriré de piel y les daré aliento de vida. Así vivirán y sabrán que yo soy el Señor. I will attach tendons and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you, and you will come to life, and then you will know that I am the Lord. Tal y como me lo ordenó, profeticé, y mientras profetizaba, se escuchó un ruido que sacudió la tierra, y los huesos comenzaron a unirse entre sí. So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. Yo me fijé y vi que en ellos aparecían tendones, les salía carne, y se recubrían de piel, pero no había espíritu en ellos. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Entonces el Señor me dijo, profetiza, hijo de hombre, profetiza al Espíritu y dile, esto ordena el Señor y Dios, Espíritu, ven de los cuatro vientos y sopla sobre estos muertos y vivirán. Then he said to me, Prophesy to the breath, prophesy, Son of Man, and say to it, This is what the sovereign Lord says. Come, breath, from the four winds, and breathe into these slain ones, that they may live. Yo profeticé tal como él me lo había ordenado, y el Espíritu entró en ellos. Entonces vivieron y se pusieron de pie. Era un ejército numeroso. So I prophesied as he commanded me, and breath entered into them, and they came to life and stood up on their feet, a vast army. Luego me dijo, Hijo de hombre, estos huesos son el pueblo de Israel. Ellos andan diciendo, nuestros huesos se han secado, ya no tenemos esperanza, estamos perdidos. Then he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. They say, Our bones are dried up, and our hope is gone. We are cut off. Por eso profetiza y adviérteles que así dice el Señor y Dios, pueblo mío, abriré tus tumbas, te sacaré de ellas y te haré regresar a la tierra de Israel. Therefore prophesy and say to them, This is what the sovereign Lord says. My people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Y cuando haya abierto tus tumbas y te haya sacado de allí, entonces, pueblo mío, sabrás que yo soy el Señor. Then you, my people, will know that I am the Lord when I open your graves and bring you up from them. Pondré mi espíritu en ustedes y vivirán, y te estableceré en tu propia tierra. Entonces sabrá que yo, el Señor, lo he dicho y lo cumpliré, afirma el Señor. I will put my spirit in you, and you will live. I will settle you in your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken, and I have done it, declares the Lord. La visión de Ezequiel en el Valle de los Huesos Secos es un relato asombroso de la restauración y el poder de Dios para dar vida a lo que parece estar completamente muerto.
This vision of Ezekiel in this valley of dry bones is an amazing account of restoration and the power of God to give life to what seems to be completely dead. Ezequiel es llevado por el Espíritu al valle lleno de los huesos secos. Ezekiel is led by the Spirit to a valley filled with dry bones. Una imagen de desesperanza y desolación. It's an image of hopelessness and desolation. A veces también nosotros nos encontramos en situaciones aparentemente sin esperanza. Sometimes we too find ourselves in situations that seem hopeless. Sin embargo, Dios nos llama a enfrentar esas realidades con fe y dependencia en su poder. But God calls us to face those realities with faith and a dependence on His power. Debemos preguntarnos si hay áreas de nuestras vidas que parecen un valle de huesos secos. Consider, are there areas of your life that might feel hopeless like a valley of dry bones right now? ¿Cómo podemos enfrentar estas situaciones? How might you face these situations? La visión continúa y Dios instruye a Ezequiel a profetizar sobre los huesos secos. As the vision continues, God instructs Ezekiel to prophesy over the dry bones, and as he does, a miracle occurs. Y al hacerlo ocurre un milagro. Este pasaje destaca el poder transformador de la palabra de Dios. This passage highlights the transformative power of the Word of God. Su palabra tiene el poder de cambiar nuestras circunstancias más allá de lo que podemos imaginar. His Word has the power to change our circumstances beyond what we can even imagine. En el último año hemos experimentado el poder transformador de la palabra de Dios en nuestras vidas. What about you? In the past year, have you experienced the transforming power of God in your life? Y si no es así, ¿cómo podemos incorporar más la escritura en nuestros deseos en desafíos diarios? And as you think of the year to come, how might God transform you through His Word? Después de la profecía, Dios ordena a Ezequiel que profetice al viento. As the story continues, God orders Ezekiel to prophesy to the wind. Espíritu, ven de los cuatro vientos y sopla sobre estos muertos y vivirán. Come, breath from the four winds, and breathe into these slain ones so that they may live. Esto representa el papel vital del Espíritu Santo This represents the vital role of the Holy Spirit para darnos vida en nuestras situaciones secas. to give us life in our situations that feel so dry. El Espíritu de Dios puede infundir nueva vida y restauración. The Spirit of God can breathe new life and restoration into us. ¿Cómo podemos depender del Espíritu Santo a través de la vida en las áreas secas de nuestras vidas? How can we depend on the Holy Spirit to bring life into the dry areas of our lives? ¿Estamos orando? ¿Estamos estudiando la palabra de Dios? Are we praying and studying the Word of God? ¿En qué área necesitamos pedirle al Espíritu de Dios que sople vida? In what areas do we need to ask the Spirit of God to breathe life? La visión concluye con la promesa de Dios de restaurar a su pueblo. The vision concludes with God's promise to restore His people. Esta promesa es un recordatorio de que incluso en medio de la desolación, Dios tiene el poder de restaurar y renovar. This promise is a reminder that even in the midst of desolation, God has the power to restore and renew. Su gracia es más grande que cualquier situación desesperada. His grace is greater than any desperate situation. ¿Cómo podemos aferrarnos a esa promesa de restauración de Dios en medio de nuestros desafíos? How might we hold on to God's promise of restoration in the midst of our challenges? ¿Qué pasos prácticos podemos tomar para confiar más en su gracia restauradora? What practical steps can we take to trust more in His restorative grace? La visión de Ezequiel nos enseña que no importa cuán desoladas parezcan nuestras circunstancias, Ezekiel's vision teaches us that no matter how desolate our circumstances may seem, Dios tiene el poder de traer vida y restauración. God has the power to bring life and restoration. Que podamos confiar en su palabra, May we trust in His Word, depender del Espíritu Santo y aferrarnos a la promesa segura de su restauración. depend on the Holy Spirit, and hold fast to the sure promise of restoration. Padre Celestial, gracias por tu capacidad para traer vida a las áreas más secas de nuestras vidas. Heavenly Father, thank you for your ability to bring life to the driest areas of our lives. Ayúdanos a confiar en tu palabra, Help us to trust in your Word, depender de tu Espíritu Santo to depend on your Holy Spirit, y aferrarnos a tu promesa de restauración. and to hold fast to your promise of restoration. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus, Amén. amen.